Bore da, croeso i'r oedfa bore yma. Fych chi'n gweld nid emyr sydd gyda ni bore yma, ond Owain yn hyfryd i gael Owain yn y bwrpyd bore yma. Ni edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud wrthon ni trwyddo ti Owain. Roswch gael paned ar y diwedd. Fydd ddim ysgol sil heddi. Ni'n cofio hefyd am emyr bore yma yn Llambed a pnaw yma. Mae Gwydion hefyd yn pregethu yn Resolfen. Felly fydd ni'n cyfarfod pnaw yma am 5 o gloch a ni'n disgwyl Steffan Jones o eglwys Pont a Dawe i fod gyda ni heno, gan edrych mlaen at hynny hefyd. Felly cyhoeddiadau'r wythnos, gweld bod bethau ar y sgrin, ond mae'n dywelach yn garfer, mae'n wyliau ysgol, ond bydd gwyliau capel fori tan dydd Mercher, gan edrych mlaen at hynny. Ac yna, bore di Gwener, bydd hi'n Gwener y Groglith, felly bydd cyfarfod gyda ni fan hyn am 10 o gloch. Jyst atgoffa chi'n gweld y pentwr o gardiau sydd yn y blaen, felly ewch y rai a gwahodd bobl ato ni. Felly di Gwener am 10 o gloch ac yna sil nesa am 10 a 5 o gloch. Byddwn ni'n canu hefyd o flaen ar adeilad wythnos nesaf y sil y Pasg. Mae gweld ar y sgrin hefyd yn tro ni helpu yn digartre, a felly os ydych chi weld lyn am hynny. Ac yna ragrybydd nes i anfon ebost bore yma. Mae cwrdd yn lodau byr mewn bythefnos ar y 7fed o Ebrill. Felly jyst cwrdd y lodau byr yn dilyn yr oedfa. Gadewch i ni weddio. Diolch i ti o arglwydd am y cyfle yma nawr i ddod i deddoli di. Diolch i ti mae fy nhyn i ni. A hynny jyst achos dy ras di, nid oherwydd unrhyw beth i ni wedi wneud. Ni'n darllen am bobl yn dod at y disgyblion ac yn dweud sy'r hoffem ni weld yr Iesu. Ac dyna beth i ni'n gofyn bore yma, byddwn ni yn gweld yr arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni yn dod nawr i rando ar yr hyn oedd ganddo fe i ddweud ac i ddysgu eto am yr hyn a wnaeth e. Ni'n diolch bod e wedi marw i'r hunan, wedi ildio gyberthu i fywyd pyr ac wedi mynd i'r groes i dalu ddyled eich ni byth i thalu. Gyn ni yn gwyddio arglwydd. Yn ystod y dydd heddi, yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni, bydde y gwirioneddau yma ni wedi clywed felly ganoedd y weithiau. Bydde'n gripping i ni o ran y meddyliau bod ni wir eisiau darllen a deall yn well, ond hefyd bydde fe'n newid ni yn ein calonau ni, bydde ni'n cael yn effeithio. O ran yn emosiynau, ond hefyd o ran yn ewyllus ni, bod ni am dygaru di, bod ni am roi ein bywydau, nid i wasanaethu ni yn hunain, nid i fyw a roi ni yn hunain yn y canol, ond i fod fwy fel Iesu Grist, i farw i'r hunain, ac i dygaru di, ac i garu eraill o'n cwmpas ni. Ni'n gwyddio arglwydd bydde beth ni'n clywed nawr bore yma yn ein newid ni, ac ni'n gwyddio hefyd sil yma nawr, y bydde yna drwydigaethau mewn capelu ac eglwysi trwy ein gwlad ni, ac y bydde dy deyrnas di yn dod, a bydde mwy a mwy o bobl yn plygu i dy arglwyddiaeth di ac yn dod at Iesu Grist, yr unig un sy'n gallu ein hachub ni. Ni'n gofyn awr bydde ti trwy dysbryd yn bresennol fan hyn ac yn goleio beth i ni'n darllen a beth i ni'n clywed wrth i Owain siarad ac y bydde'r cyfan sy'n digwydd yma yn dod â gogoniant i dy enw di. Bydd gyda ni nawr, maddau ni yn beiau, a bydd yn drygarog wrthon ni, gan bod ni'n dod yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi, a bore da i chi gyd. Fi ddim siŵr sut chi'n teimlo bore yma, sut chi'n dod i'r eglwys y bore yma. Falle bod chi wedi cael wythnos caled, falle bod chi wedi cael wythnos eitha da, ond mae'n un ystyr, mae'n gret i ni bore yma gallu troi'n ffocws ni ar Iesu Grist. Dyma
dyma bydd ffocws y bregaeth fel bron bob bregaeth, ond dyma'n sicr bydd ffocws y bregaeth bore yma yw edrych ar Crist a really ryfeddu arno fe. A ni eisiau dechrau a canu am y Crist mawr yma. Mae'n emyn eitha mawr i ddechrau mewn ffordd, so, pardon the pun. Ni'n mynd i edrych mawr oedd Crist a mae'n emyn falle byddwch chi'n tueddu gorffen oes fe gyda rhywbeth mawr, ond fi'n mynd i ddechrau gyda fe heddi. Felly, emyn gyntaf yw emyn 1907. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr, yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Gallwch chi sefyll a chanu. Mae'r darlleniad bore yma yn dod o Ioan 18, adnodau 1 i 12. Ioan 18, adnodau 1 i 12. Wedi iddo ddweud hyn, aeth Iesu allan gyda'i ddisgyblion a chroesi Nant Cydron. Yr oedd gardd yno, ac iddo hi yr aeth ef a'i ddisgyblion. Yr oedd Judas hefyd, ei frydychwr, yn gwybod am y lle, oherwydd yr oedd Iesu lawer y gwaith wedi cyfarfod a'i ddisgyblion yno. Cymerodd Judas felly fintau o filwyr, a swyddogion oddi wrth y prif offeiriad a'r Phariseaid, ac aeth yno gyda'i llysernau a phaglau ac arfau. Gan fod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn, pwy rydych yn ei geisio? At y basant ef, Iesu o Nazareth. My fi yw, meddai yntau wrthynt. Ac roedd Judas ei frydychwr yn sefyll yno gyda hwy. Pan ddwedodd Iesu wrthynt, my fi yw, ciliasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Felly gyfynodd iddynt eilwaith, pwy rydych yn ei geisio?
Iesu o Nazareth, meddyn twythau. A tebodd Iesu, dywedais wrthych mai my fi yw. Os my fi'r ydych yn ei geisio, gadewch i'r rhain fynd. Felly cyflawnwyd y gair roedd wedi lefaru, ni chochais yr un o'r rai a roddais i mi. Yna tynnodd Simon Pedr y cleddyf oedd ganddo, a tharo gwas yr archoffeiriad a thori glistu i ffwrdd. Enw'r gwas oedd Malchus. Ac meddai Iesu wrth Pedr, roedd y gleddyf yn ôl yn y wain. Onid wyf am yfed y cwpan mae'r tad wedi rhoi i mi. Yna cymerodd fyntau a'i chapten a swyddogion yr Iddewon, afael yn Iesu, a'i rwymo. Diolch am ei air. Nawn ni troi wedyn i'n emyn nesaf ni, sef rhif 20 yn yr atodiad tywysog nef, frenin nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yn o fi, ceidwad mwyn, cyfaill ci, neth tregwyddol heddiw am byth, rwy'n dod yn awr at y orsedd di, dywysog nef ni alla fi, ond roi fy hun ger dorsedd di. Fi ogrwyd dan fy ngwisgol nef, rwy'n byw i ti, dywysog nef. sef bedwyd ymlaen i roi stori i'r plant. Iawn. Ffordd da. Nawr, nathoch chi, faint nathoch chi wrando i Owain yn darllen fan'na? Lot, dim lot?
Nath unrhyw un sylwi, beth oedd yn digwydd yn y stori? Iesu'n cael ei ffradychu. Pan mae Judas yn dangos i'r pobl drwg ble oedd Iesu, a maen nhw'n cymryd Iesu i ffwrdd. Nawr, fe eisiau chi meddwl, os chi'n mynd am dro a chi'n gweld falle twll bach yn y ddaear, ydych chi'n cario ymlaen cerdded yn y twll a wedyn cwmpo lawr? Na, beth chi'n neud? Chi'n mynd rownd y twll. Os chi'n gweld falle gwydyr wedi smasho a yn bigog iawn, ydych chi'n mynd i grabo'r gwydyr yna? Be byddwch chi'n neud? Byddwch chi jyst yn gadael ei fod, neu gofyn i mam neu dad brwsio fel an a symud y mas o'r ffordd? Os mae rhywbeth drwg yn digwydd i chi, a chi'n gwybod bod e'n mynd i ddigwydd, chi fel arfer yn trial avoid fe. Chi'n trial mynd rownd e, neu peidio cael eich brifo ond ydych chi. Dyna be bydde fi neu beth bynnag. Ond yn y stori yna, ni'n clywed bod Iesu yn gwybod yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd Iesu'n gwybod bod Judas yn mynd i fradychu fe, yn mynd i betreo fe. Oedd Iesu'n gwybod bod Judas yn arwain yr holl bobl drwg i cymryd Iesu. Pan maen nhw'n cymryd Iesu, beth sy'n mynd i digwydd nesaf? Ydych chi'n cofio? Ie. Maen nhw'n mynd i cymryd a lladd a mae'n mynd i farw ar y groes. Oedd Iesu'n gwybod bod hwnna'n dod. Tasa fi yn Iesu, bydde fi'n meddwl, a bydde fi'n rhedeg mas o'r gardd yn gyflym, yn gweld, mae Judas yn dod, gyda'r holl pobl drwg, fi eisiau mynd i ffwrdd. Fi ddim eisiau pethau cas yma'n digwydd i fi. Ond dim dyna be mae Iesu'n neud. Nathach chi sylwi beth oedd Iesu'n neud? Nath nhw ofyn, nath Iesu gofyn i nhw, pwy ydych chi'n chwilio am? A oedd Iesu'n gwybod oedd yn chwilio amdano fe. A mae Iesu, maen nhw'n dweud, ni'n chwilio am Iesu Grist o Nazareth. A mae Iesu yn lle dweud, fe yw e draw fanna, ewch chi arestio fe. Mae Iesu'n dweud, fi yw Iesu. Fi yw Iesu. I fi, mae'n ei weld yn eitha sili. Mae nhw'n mynd i arestio fe a lladd e. Pam ti'n dweud taw ti yw e? Dweud o rhywun arall yw e. Ond dim dyna be mae Iesu'n neud. Mae Iesu'n dweud, fi yw Iesu o Nazareth. Wedyn, ni'n gweld mae Pedr, nath chi sylwi, beth oedd Pedr yn neud? Nath e torri clust un o'r pobl off. A be, tas o fi'n Iesu, bydde fi fel, pawb cael cleddyf allan, ymladd nhw, ni eisiau cael nhw i ffwrdd o fi. Ond dim dyna be mae Iesu'n dweud. Mae Iesu'n dweud, rho cleddyf ti i ffwrdd. Paid. Mae Iesu'n gadael i nhw arestio fe. Be mae hwnna yn dangos, be mae hwnna'n dweud i ni am Iesu? Ydy e'n ofn? Na, dwi ddim yn ofn cael ei arestio. Beth arall mae'n dangos i ni? Cariad. Mae e'n fodlon cael ei arestio achos mae e'n caru ni gyd fan hyn. Mae'n dangos bod Iesu Grist yn ifydd. Ydych chi wastad yn neud beth mae mam a dad yn dweud? Na, weithiau ni ddim. Weithiau ni ddim. Ond mae Iesu, mae Duw wedi dweud wrth Iesu, fi eisiau ti fynd i farw ar y groes. A mae Iesu yn ifydd, yn hollol ifydd, yn neud yn union beth mae Duw eisiau. A mae hwnna'n gallu bod yn anodd iawn i ni. Ond mae Iesu yn ifydd, dim just i plesio Duw, dim just i wneud Duw yn hapus, ond hefyd i wneud ni i gyd yn hapus, er mwyn achub ni i gyd fan hyn. Mae hwnna'n amazing. A dyna pam, mae mor bwysig amser Pasg, nath ni glywed yn clwb hefyd, mae mor bwysig amser Pasg i ni atgoffa hun o beth mae Iesu wedi wneud drosto ni. Iawn? Da iawn chi. Reit, gewch chi fy nôl i ystod lawr. Diolch yn fawr, Bedwyr. Gyda chi troed Dduw mewn gweddi. Ni'n tanu diolch i ti am yr hyn mae Bedwyr wedi esbonio'n barod bod Iesu wedi dewis y groes. Bod e wedi penderfynu i fynd i'r groes. Bod gyda fe yr awdurdod, bod gyda fe y modd i ysgoi os oedd eisiau, ond bod e dal yn dewis i fynd a chymryd y trywydd yna yn ein lle ni o dad. A bod e'n neud hynny hefyd mewn y fuddod. Bod e'n neud hynny yn ifyddhau beth oedd y wyllus y tad, beth oedd y wyllus di ar y cyfreb, dy fod ti eisiau iddo fe, a bod ni'n rhyfeddu'r hyn, bod ti eisiau iddo fe i gymryd ein lle ni a cymryd y bai
a ni'n rannu o dad. Ni'n rhyfeddu ar y hanes yma, byddwn ni'n rhyfeddu mwy gobeithio wrth i ni edrych yn y fe mewn mwy fanylder o dad. Ond bore yma, ni'n gwthio, bydd bynnag yn sefyllfa ni, bydd ti'n paratoi ni ar gyfer y Pasg. Ni'n gallu bod yn gyfarwydd iawn gyda'r hanesion yma. Ni'n gallu gwybod a mynd trwy'r hanes a ladrodd o'r dechrau'r diwedd a gwybod pob rhan o'r hanes ac eto rhywsut colli gyda'r cyfarwyddder yma, colli gogoniant y peth, colli ryfeddol y peth. O dad, yr wythnos yma wrth i ni baratoi gyfer y Pasg, parato yn colonna ni i glywed eto am y groeshoeliad, i glywed eto am yr atgyfodiad a ryfeddu, a wir ryfeddu o'n colonna ni. I roi honni sydd yn Gristnogi, i ryfeddu bod Christ wedi wneud y peth yma gyfer ni yn bersonol, yn unigol, ond hefyd i'r eglwys ehangach. A'i roi honni sydd ddim yn credu, i ryfeddu bod y cynnig yna ar gael i ni heddiw, bod yr hyn mae Christ wedi wneud ar gael i ni, bod ni'n gallu derbyn un hunan o dad. Ni'n gwybod bydd ti'n paratoi ni dros yr wythnos nesaf yn gwyliau y capel. Dros y dyddiau nesaf bydd yna pregethau, epilogau yn cael ei roi a bydd nifer o bobl y capel yn cael bendith o hynny. Ni'n gwybod bydd yr amser yna gyda'n gilydd yn ein tynnu ni'n agosach. Wrth gwrs at ein gilydd, a ni eisiau fel y saint i fod yn agos at ein gilydd, yn deimlo y brawd Gallwch a'r chwaer Gallwch yna sy'n rhyngddo ni o dad, bod ein bod ni'n perthyn, ond hefyd byddwn ni yn teimlo'n agosach at y tŷ. A bydd y cyfnod yna yn ein tynnu ni gyda ymwybyddiaeth gwell, a byddwn ni yn dygaru di'n fwy oherwydd yr amser yna dros y gwyliau tuag ata ni. O da, bore yma, ni'n gwthio am y rai draws ein gwlad ni sydd yn cwrdd mewn capeli. Mae'n gymaint o lefydd dal yn pregethu aed di'n ffyddlon o dad. Ni'n gwthio bydde ti'n bendithio yr oedfawn yna, bydde ti'n rhoi rwyddwynebu i'r pobl sy'n pregethu, bydde ti'n siarad trwy'r pregethwyr a bydd pobl yn cael ei bendithio o dad. Ni'n gwthio bydd pobl yn cael ei achub heddiw yng Nghymru. Bydd pobl yn tyfu yn ei ffydd hefyd o dad, a bydd yn ymdeimlad yma bore yma ac mewn capeli draws Cymru o'r ysbryd yn trigon ein misg ni. Byddwn ni'n teimlo bod y newid wedi digwydd oherwydd bod ti wedi ymyrryd o dad. A ni'n diolch wrth i ni dallen dy air a wrth i ddod esbonio fe bod ti'n gallu defnyddio unrhyw un a unrhyw sefyllfa i siarad gyda dy bobl o dad. Bod dy air di yn anffeiliedig, byddai'n berffaith, a felly jyst o ddarllen ni yn clywed deiriau di yn uniongyrchol, ac hyd yn oed yn yr esbonio bod ti'n gallu defnyddio geiriau pobl i newid ni. Felly o dan ni'n gwthio bydde ti'n neud hynny bore yma. Dyna yw ein gweld ni. Byddwn ni yn hi yn gofyn hynny, bod ti i bob un ohono ni yn helpu ni adael yma wedi newid mewn rhyw ffordd i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. O dad. Felly ni'n gwthio hyn trwy enw dy fab Iesu Grist. Amen. Ac yna, ni'n mynd i ganu emyn arall, felly yr emyn yw mor fawr, yw cariad, Duw y tad. Yn grym mawl, mo fi o bach bod e'n un a 2, yn grym mawl 2, rhif 51. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni iechyd byth ei fesur, fe roddodd ei fab yn iawn i achub gwael bychadur. Ymlaen yn benodol i'r ail bennill, mor ryfedd yw i weld ar groes y marw algyfaria, a chlywed sgrych fy llais fy hun yn gwawdio gyda'r dyrfa. Fy mhechod oedd y big echfain, a'r hoelion dir, a'r goro'n ddwaen. Ond clywais lais ma ddeiant rad o'i enau glan yn atsain.
be ni'n neud, mae'n gweithredoedd ni yn bwysig. Ni gyd yn gwybod hwnna. Ond mi hefyd yn meddwl, mae'r ffordd ni'n neud rhywbeth, mae ffordd mae rhywun yn neud rhywbeth yn bwysig hefyd yn dydi. Mae dwediad Saesneg yn dweud the ends justify the means. Hynny yw, does dim ots sut chi'n neud rhywbeth, y canlyniad sy'n bwysig. Ond ni gyd yn gwybod hwnna ddim yn wir. Mae sut chi'n neud rhywbeth yn rhan hanfodol o unrhyw weithred. A i roi enghraifft i chi, dychmygwch bod ni nawr heddiw yn estyn gwahoddiad i chi ddod draw i'n tŷ ni. Ond fi'n neud yn ffordd sy'n eitha amlwg bod fi ddim rili moyn i chi ddod draw go iawn. Chi eisiau dod draw? A wedyn chi dod iawn, OK, great, all right. A wedyn, chi yn dod draw, ac chi ddod, a wedyn, chi eisiau paned neu rhywbeth, neu biscuit? Yeah, please. Chneidio, right. Nawr, mae'n un ystyr, byddwch chi wedi dod i'r tŷ, byddwch chi wedi cael paned a falle biscuit. Mae'n un ystyr, byddwn ni wedi dangos rhyw fath o letigarwch tuag atoch chi, ond yr un pryd, byddwn ni ddim wedi gwneud yn iawn, byddwn yna rhywbeth wedi bod yn gwbl ron, byddai'r ffordd o'n i wedi trin chi, neu sut o'n i wedi gwneud rhywbeth, wedi tynnu ffwrdd o'r weithred ei hun. Felly mae'r agwedd ni'n gwneud rhywbeth yn anfodol i unrhyw weithred. A dros yr wythnos nesaf, ni'n mynd i fod yn meddwl lot a clywed lot am groesholiad ac atgyfodiad Iesu Grist wrth i ni ddathlu'r Pasg. A ni bod yn treulio lot o amser yn ystyried y gweithredoedd mawr yma a meddwl am y canlyniadau, beth mae'n golygu i ni, beth mae'r digwyddiadau hanesyddol yma yn golygu i ni. A felly, fi'n meddwl bod yn eitha hawdd i ni rithro trwy darn fel Ioan 18 i gyrraedd beth mae Crist yn neud ar y groes a beth mae'n neud trwy'r atgyfodiad. Ond os ydy'n neud hynny, fi'n meddwl ni yn colli ran ac agwedd bwysig iawn o'r Pasg oherwydd yn oriau olaf Iesu fan hyn, wrth i fe wynebu'r hyn sydd i ddod. Fi'n meddwl ni'n gweld lot am ei agwedd tuag at y groes. Ni'n gweld lot am y ffordd mae'n mynd i'r groes. Ni'n deall sut mae fe'n wneud y pethau mawr yma. Ac yn benodol yn Ioan 18 adnodau 1-12, fi'n credu bod ni'n gweld bod Crist yn mynd i'r groes mewn awdurdod ac mewn ufudd-dod. Nawr, mae'r ddau gair yma yn eitha gwahanol i'w gilydd, allwch chi bron dweud bod nhw'n gwrthgyferbynnu. Fel arfer, mae'n eitha anodd i fod mewn awdurdod ac ufudd-dod ar yr un pryd, i fod gwbl mewn reolaeth dros rhyw sefyllfa, ond hefyd i ymostwng i ewyllus rhywun arall. Ond fi yn meddwl bod y ddau air yma, awdurdod ac ufudd-dod, yn eiriau pwysig iawn i ddeall y ffordd mae Crist yn mynd i'r groes. Felly yn gyntaf, awdurdod. Mae Crist yn mynd i'r groes mewn ffordd awdurdodol. Pwy oedd yn gyfrifol am farwolaeth Iesu Grist? Mae yna lot atebion gwahanol allwn ni roi. Ar lefel hanesyddol, gallwn ni ddweud Judas. Ni'n gweld hynna yn y darn yma, roedd e wedi brydychu Iesu Grist. Gallwn ni hefyd dweud y milwyr sydd hefyd yn y darn yma, rai sy'n dod gyda Judas a prif offeiriad, a'r swyddogion, a'r phariseiad. Mae yna hefyd cymeriadau, mae enwau penodol gallwn ni sôn amdano nhw, sydd hefyd yn rannu'r cyfrifoldeb os ydych chi'n darllen yr Efengylau ymhellach. Felly mae Anas, mae Caiaffas a wrth gwrs Peilot a Herod. Beth am y dorf? Mae'r dorf yn dyn nhw pan mae Pilate yn rhoi'r cyfle i ryddhau Iesu Grist. Be maen nhw'n dweud? Croeshoeliwch ef. Maen nhw'n darllen ar cyfrifoldeb hefyd, a falle dyma byddai'r atebion yr hanesydd fel petai. Ond hefyd ar lefel diwnyddol, mae'n gwbl gywir i ni ddweud, a mae'n hynod o bwysig i ddweud, mae'n iawn i ddweud bod pob un o'n ni gyda cyfrifoldeb am farwolaeth Iesu Grist. Aeth Crist i'r groes i ddelio gyda'n pechodau ni yn bersonol fel ni wedi canu. Mor ryfedd yw ei weld ar groes yn marw ar Galfaria a chlywed sgrech fy llais fy hun yn gwawdio gyda'r dyrfa. Fy mhechod oedd y bigell fain a'r hoelion dir a'r goron thraen. Mae hyn i gyd yn wir. Mae hyn i gyd yn rannu'r cyfrifoldeb yma dros farwolaeth Iesu Grist. Ac os ni'n stopo fyna, byddwn ni hefyd wedi camddeall y groes. Roedd eraill yn chwarae ran, ond yn y diwedd, roedd gan Crist awdurdod dros ei fywyd ei hun. Mae'n dewis mynd i'r groes gyda awdurdod a mewn reolaeth llwyr o'r sefyllfa.
Ni'n gweld esboniad hyn bach yn gliriach. Yn gynt yn y fengyl Ioan, yn Mhennod 10, adnodau 17-18, mae Chris yn dweud, mae'r tad o fy ngharu i, oherwydd y mod, yn rhoi fy einioes, yw derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyno ddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei roi. A mae gennyf hawl, neu allai ddweud awdurdod, yw roi, ac mae gennyf hawl yw derbyn eilwaith. Hyn y gefais yn orchymyn gan y tad. Mae Christ yn glir yma. Fe sy'n dewis roi fywyd. Doedd neb yn gallu cymryd i ffwrdd ohono fe heb ei gan y tad. A fi'n meddwl yn rhan yma, Ioan, ni'n gweld ychydig bach o pam mae hynny'n wir. Felly yn gyntaf, o ran awdurdod Christ, mae Christ yn holl gwybodus. Mae'n dod yn eitha amlwg yn y dan. Mae'n gwybod popeth sy'n mynd i ddigwydd iddo fe ymlaen llaw. Felly os chi'n edrych ar adnod 4, mae Bedwyr wedi esbonio hyn yn barod, gan bod Iesu'n gwybod pob peth oedd ar fi'n digwydd iddo, aeth allan atynt a gofyn pwy yw'r ydych yn ei geisio. Nawr, dyw Iesu ddim yn dyfalu fan hyn, ond Christ go iawn yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. So weithiau chi'n gallu dyfalu diweddglo llyfr neu ffilm yma yn llaw. Mae Elizabeth yn mynd yn grac ar fi weithiau. Ni'n gwylio ffilm a fi'n dweud, fi'n meddwl dyma sy'n mynd i ddigwydd. A'n am iawn fi'n gywir, a mi'n spoilo'r plot. Achos chi'n gallu gweld y clues, mae rhyw fath o ymwybyddiaeth o beth sy'n mynd i ddigwydd. Ddim dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Dyw Christ yn wedi dyfalu diwedd y stori. Mae Christ yn gwybod beth sy'n digwydd, herwydd fe sydd wedi ysgrifennu'r narratif, fe sydd wedi ysgrifennu'r sgript. A felly mae fe'n ryfeddol bod Christ yn mynd allan i gwrdd â'i frydachwyr yn gwybod ein iawn beth sy'n mynd i ddod. Ac oherwydd bod e'n gwybod pob dim, mae'n un ystyr, gallai Christ fod ei defnyddio'r gwybodaeth oedd ganddo fe i ysgoi'r groes, i wneud rhywbeth i ysgoi'r hyn oedd yn mynd i ddod. Oedd yn gwybod bod Judas yn mynd i fynd i'r ardd yn awfrydachau, gallai fod i'n mynd rhyw ffordd arall, gallai fod i ysgoi hwnna. Un oed nôl pam oedd e'n galw Judas i fod yn ddisgybl. Yn y lle cyntaf, oedd e'n gwybod bod e'n mynd i frydychu fe, gallai fod i dewis rhyw ddisgybl arall, rhywun oedd yn gwybod bod e ddim yn brydychu fe i ysgoi y groes. Oedd e'n gwybod wrth mynd o gwmpas y brygethu o flaen yr ysgrifenyddion a'r Phariseid bod e'n cythryddo nhw a bod nhw'n mynd i fynd ac yn llunio i'w laddau. Gallai fod i ysgoi nhw trwy just brygethu o flaen rhyw grŵp arall, neu brygethu'n dawel, neu ddim brygethu o gwbl. Ac hefyd, oedd yn gwybod yr wythnos yna wrth fe fynd i Jerusalem, oedd yn gwybod, oedd y dorf yma oedd yn gynt yn gweiddi Hosanna yn mynd i droi arno fe, bydd fe'n cael ei ladd, ac eto mae dal yn mynd i'r ddinas. Gallai fe i ysgoi Jerusalem y flwyddyn yna. Mae'n gwybod y pethau yma i gyd, ac eto mae dal yn penderfynu mynd, mae dal yn penderfynu dewis y holl pethau yma oedd yn arwain yn anorfod i'r groes. A mae'n dewis y pethau yma yn gwybod beth yw'r gost, a nid jyst yr artaith a'r poen corfforol, ni wedi clywed amdano fe fi'n siŵr sawl gwaith am y groes, ond hefyd y gost ysbrydol wrth iddo fe dderbyn barn y tad a digofaint sydd fod er mwyn ni, oedd fod ar gyfer pechaduriaid fel ni. Felly, mae gan Iesu'r awdurdod i roi fywyd y lawr oherwydd bod e'n gwybod popeth oedd yn mynd i ddod. Mae'n holl gybodus, a felly pan mae'n gwneud y penderfyniadau yma, mae'n gwybod beth yw'r sgil-effeithiau, mae'n gwybod beth yw'r canlyniadau. Mae'n gallu dewis trywydd mewn ffordd bydd y meidrolion fel ni ddim yn gallu dewis. Felly mae fe'n penderfynu yn llwyr i fynd i'r groes. Felly rhan gyntaf, faith bod yn holl gybodus. Yr ail ran yw hefyd bod yn holl bwerus. A ni'n gweld ychydig bach o awdurdod Christ yn ei bwerau hefyd yn y darn yma. A mae'r milwyr caled, fi'n siŵr, cryf yma gyda'i arfer nhw, maen nhw'n dod i ceisio dal Iesu. A wedyn mae Christ yn gofyn iddyn nhw, pwy rydych yn geisio? Yn ei geisio? Ateb asantif, Iesu o Nazareth. Ac yna pan mae Christ yn dweud, mae fi yw, mae'r gair yn dweud, celiasant yn ôl a syrthio i'r llawr. Nawr, dwi ddim yn glir iawn beth yn union sy'n digwydd fan hyn, ydy'r ddeiar yn siglo mewn rhyw ffordd, neu yw'r coesau'r milwyr yn plygu mewn yn egwan a jyst cochi i nerth. Ni ddim yn siŵr, ond be bynnag sy'n digwydd, mae'n dangos yn glir i ni pwy yn y sefyllfa yma sydd gyda yr awdurdod. Mae'r milwyr yma wedi dod
gyda'r bwriad, mae'n un ystyr i blygu Iesu Grist, plygu fe i wychus nhw a llusgo fe i ffwrdd, ond yn lle, y milwyr sy'n cael eu plygu, nhw sydd yn syrthio i'r llawr o flaen Iesu Grist. Ac eto wrth i ni edrych ar yr Efengylau, mae'n eitha clir bydde gan Iesu Grist y pŵer o'r gallu i allu dianc y groes bethau eisiau wneud hynny. Yn Luc panel 4 gyntaf, mae Crist fyna, mae'r dorf, mae'r dorf eisiau trio lladd Iesu Grist. Maen nhw'n trio dale, a rhywsyd mae'n gallu just cerdded trwy canol nhw. Maen nhw ddim yn gallu cyffwrdd e. Mae'r gallu Crist i ddweud yr un peth fan hyn, yn gallu fe jyst i cerdded i ffwrdd, cerdded trwy'r milwyr i ysgoi y groes. Yn Matthew 4:11, mae Crist wedi cael ei demtio cyn hynny yn yr anialwch gan y diafol ac yna. Mae ynghylion yn dod, a maen nhw'n gweini arno fe. A felly'n hwyrach yn Matthew pan byddai'n dweud, a wyt yn tybio nac yw'n ddeisif ar fy nhad, ac na roedd o'i mi nawr fwy na 12 lleng o angylion, ni'n gwybod bod yn dweud y gwir, gallai Iesu Grist fod wedi tynnu'r angylion yma o'r nedd, galw nhw o'r nef i'w amddiffyn a tynnu fe i ffwrdd o'r groes. Ond eto, dyma'r dystiolaeth glir, mwyaf clir yn mhenod 18 Ionawr, gallai fe defnyddio'r pŵer yma oedd wedi defnyddio arnyn nhw i ddianc. Tra bod y milwyr yma wedi cilio, tra bod nhw wedi syrthio i'r llawr, gallai Crist wedi dianc yn hawdd. Ond yn lle, fel mae Bedr wedi dweud yn bawr, nath ei bywyd nhw'n hawdd. Nath e cadarnhau pwy oedd e. Mae'n gofyn eto, pwy ydych yn ei geisio? Iesu o Nazareth. Dwedais wrthych, mae my fi yw. Yn lle dianc, mae fe'n dweud, dyma fi. Ewch cer amdani. Rydw i yma i chi ddal. A fi'n meddwl bod y gwirth penodol yma, mae mwy fe na just dangos pŵer Crist. Mae hefyd yn dangos ni ble mae'r awdurdod yma'n deillio, sut mae gan Crist y pŵer a'r awdurdod yma. Nid jyst y pŵer, ond hefyd y gwybodaeth, holl gwybodaeth yna oedd ganddo fe yn gynt. Achos mae Crist yn dweud lot o beth yn y darn yma, mae'n siarad cwbl o weithiau, ond dyma'r un pwynt penodol mae'r gwirth yma'n digwydd. Mae Ioan yn glir iawn, wrth i Iesu dweud, my fi yw yn benodol, mae'r milwyr yn cilio ac yn syrthio. Felly pam? Beth yw arwyddocad my fi yw? Wel, fi'n meddwl bod Crist yma yn datgelu yn glir ei fod ef yn dduw. Felly, yn y groi, y geiriau mae'r Crist yn defnyddio yw ego i mi, hynny yw, my fi yw I am. A falle byddwch chi'n cofio nôl yn Exodus 3, adnod 14, wrth i Moses siarad gyda Duw o'r berthan. Mae Moses yn gofyn pa enw ddylai fe ddefnyddio i gyfeirio at Dduw wrth i fe siarad gyda'r Israeliad am hyn y Duw wedi dweud. A yr ateb y Duw yn rhoi, y dwyf, yr hyn y dwyf. Dywed hyn wrth bobl Israel, y dwyf sydd wedi fe anfon atoch chi. Hynny yw, mae fi yw. A roedd yr hyn testament wedi cael ei gyfieithu i'r groeg wrth i'r testament newydd cael ei ysgrifennu. Felly, mae'r ego i mi yma, bydde'r pobl wedi bod yn ymwybodol, mae'r geiriau yma yn cael ei ddefnyddio yn yr ffordd mae'r Hebraeg wedi cael ei gyfieithu i'r groeg. Felly, bydde'r pobl wedi gwneud y cysylltiad yma yn glir, bod y ego i mi yma, bod y my fi yma, my fi yw, mae Iesu'n dweud. Mae fe'n ddatganiad, a wrth i'r myfyrwyr cilio syrthio, mae'n ddatganiad bod Iesu Grist, yr un person ar yr ydwyf mawr yma yn yr un testament. Mae'r awgrym yn glir, mae'n cyhoeddi i bawb bod yn dduw. A dyma sy'n esbonio awdurdod Iesu Grist. Dyma sut mae'n gallu gwneud pob dim, mae'n gallu gwybod pob dim. Fe yw creawdwr byd, fe sy'n penarglwyddiaethu dros popeth. Wrth gwrs mae'n gwybod pob peth. Wrth gwrs mae ganddo fe'r grym i taflu milwyr bach i'r llawr. Wrth gwrs mae ganddo fe awdurdod gan gynnwys a'r awdurdod i roi fywyd y lawr ac wrth gwrs wedyn yr awdurdod i gymryd yn ôl ac atgyfodi. Felly fy nghwestiwn i chi ydyw, ydych chi wedi derbyn awdurdod Crist dros eich bywyd chi? Achos mae'n un ystyr, does dim os beth chi'n credu, mae ganddo fe awdurdod dros ni. A felly mae dyn ni dau opsiwn mewn ffordd, i blygu iddo fe yn wirfoddol, neu os gael dweud yn anwirfoddol. Gallwn ni blygu iddo fe mewn addoliad nawr, neu gallwn ni fod fel y milwyr yma, a chael ein plygu o flanau mewn ac yn ein gwrthryfel.
Achos fe fyddwn nhw gyd rhyw ddydd yn plygu un dydd o flaen Iesu Grist. Byddwn ni gyd yn gweld Iesu Grist gyda'n llygad ei hunan, a fel mae Paul yn dweud yn Philippiad, wrth enw Iesu Grist y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd a'r gogoniant Duw Dad. Bydd rai ar y diwrnod yna yn plygu mewn gorfolaeth llwyr, yn joio'n hapus i blygu o flaen Iesu Grist. Ond bydd eraill yn dyfaru bod nhw ddim wedi plygu yn gynt i'r awdurdod Iesu Grist. A fi ddim eisiau bod ni'n meddwl bod awdurdod Iesu Grist fan hyn yn llym neu'n gast. Mae Crist yn caru ni, a mae'n gwahodd ni i profi y perthynas yma gyda Iesu Grist. Dwi ddim yn defnyddio'r awdurdod yma i ormesu. Fan ni'n gweld yn y dan yma, mae'n actually'n defnyddio awdurdod i fynd i'r groes yn ein lle ni. Ni ddim yn hoffi'r gair awdurdod yn cymdeithas ni. Yn yr achos yma, mae awdurdod yn beth da. Mae'n golygu bod ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Mae'n gallu trysto'n rhywun sy'n gyda'r awdurdod a phwys arno fe a gyfer ein achubiaeth ni. Matthew 11, dewch ato fi, pawb sy'n blinedig ac yn gweithog, a fe rodda fi o'r ffrwystrau chi. Cymerwch fy iau, hynny, yr awdurdod mewn ffordd, derbyn yr awdurdod arnoch chi, dysgwch gen i fi, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch yneidiau. Mae fy iau yn hawdd ei dwyn am baich yn ysgafn. Mae awdurdod Crist dros ein bywyd ni, mae fe'n beth da. Ac yn yr awdurdod yma, dyma sut mae'n mynd i'r groes. Mae'n mynd fel hyn, a fe felly sydd yn dewis roi fywyd i lawr i achub pechaduriaid. Mae e mewn control llwyr. Ond y rhan arall o sut mae Crist yn mynd i'r groes, a'r ail bwynt felly yw ei fod yn mynd i'r groes mewn ufudd-dod. Ydy mae'n dewis mynd o'i wirfodd i'r groes, ond ar un pryd hefyd mae'n mynd i'r groes oherwydd dyma yw ewyllus y tad. Os ydych chi'n edrych ar adnod 11. Mae 4 orau frwydro ac i helpu Iesu ddianc, a fel ni wedi gweld yn barod, mae Iesu'n gwneud y gwrthwyneb, mae'n nerthu freichiau ddienyddwyr, mae'n gwneud bywyd nhw'n haws trwy iachau malchws, a mae'n dweud i Pedr i stopio, a be mae Iesu'n dweud i Pedr, rod y gleddyf yn ôl yn y wain, onid wyf am yfed y cwpan y mae'r tad wedi roi i ni. Mae Crist yn sôn am y cwpan yma yn yr Efengylau eraill yng Nghardd Gesemane, felly mae rhaid bod e'n eitha pwysig. Felly beth yw'r cwpan yma? Wel, bydd lot o'ch chi'n gwybod yn yr Hen Testament roedd cwpan yn aml iawn yn cael ei gysylltu gyda chyd a digofaint Duw. Felly be mae Crist yn dweud yma i fod e'n mynd i dderbyn a delio gyda chyd a digofaint Duw ar ein rhan ni. Ond sylwad, mae'r cwpan yma yn cael ei roi i Grist gan y tad. Mae'r tad a mae Crist, maen nhw'n gwbl gytun. Ond mae Crist am gyflawn i ewyllus y tad. Mae dal yn ufuddhau i ewyllus y tad ac yn derbyn yr hyn mae'r tad yn ei roi iddo fe. Ar i ni, fel arfer, mae'n teimlo'n anodd iawn i fod yn ufudd. Ni gyd yn gwybod hynny. Bedwyr yn dweud a pawb yn chwerthin am y plant yn ffeindio fe'n anodd i ufuddhau. Ni gyd fel hyn, ni'n gallu chwerthin ar y plant. Fi wedi gweld yn aml iawn, a mae siamplau yn yr adeilad yma o blant weithio sydd wedi cael cynnig rhywbeth neis fel losin, ond mae'n amod, maen nhw'n goffod dweud please. Maen nhw'n goffod dweud please am o'n iddyn nhw derbyn y losin neu'r peth neis yma, a ti'n gweld nhw'n mynd ystyfnig. Maen nhw ddim eisiau dweud e. Maen nhw'n gwrthod dweud e. Fi wedi gweld rhywun crio yn gwrthod dweud e. Pam? Maen nhw'n mynd i dderbyn rhywbeth da. Os ydyn nhw'n ufudd, bydden nhw'n joio, mae'n beth mor hawdd i just dweud y gair please, ac eto mae rhywbeth ynddyn nhw, rhywbeth ynddyn ni gyd, os ydyn ni fod yn onest, sydd yn ffeindio fe'n anodd i ufuddhau. Ac i ni'r oedolion sy'n gallu falle chwerthin neu edrych lawr ar y plant, ni gyd wedi cwmpo canwaith i'r un bai. Ac yn wedig roi honni sy'n grisnogio, ni'n gwybod sgil effeithio pechod, ni'n gwybod pa mor wael yw i ufuddhau i ewyllus Duw, ac eto, yn aml iawn ni dal yn neud ni dal yn cwmpo, mae anufudd-dod weithiau yn dod yn fwy naturiol i ni nag ufudd-dod. Ac os ydyn ni'n ffeindio fe'n anodd i ufuddhau gorchmynion Duw pan mae fe yn ein lles ni,
dychmygwch wedyn pa mor anodd bydde i fyddhau fel mae Iesu Grist yn neud fan hyn. Dyw e ddim yn yfed hyd cwpan Duw oedd fod ar ei gyfer fe, fydd yn cymryd y cwpan yma oedd fod ar ei gyfer ni. Ewychus Duw, o taw Iesu bydd yn yfed y cwpan yma, ond nid fe sy'n heiddi'r chyd o digofaint, dyw e ddim ar ei lles e mewn un ystyr. Ydych chi'n gallu dychmygu y fuddod mwy aberthol na hyn. Felly diolch byth am y fuddod Crist, diolch byth bod Crist yn mynd i groes mewn y fuddod. A diolch oherwydd y fuddod Iesu Grist, a bod ni'n gallu ysgoi'r cwpan yma, cwpan o farn a chyd-Duw, a bod ni'n gallu dod yn agos at Dduw. Ond, dyna awdurdod ac y fuddod Iesu Grist. Ond, o'n i moyn gorffen gyda rhywbeth bach ychwanegol hefyd. Mae'n ffordd amdano ni. So, fi'n gobeithio bod ni heddiw wrth i ni edrych ar Ioan 18 a ffordd mae Iesu mewn ffordd yn paratoi ar gyfer y pas. Byddwn ni'n rhyfeddu ar yr awdurdod, ar y fuddod mae Crist yn dangos. Crist yw ffocws y bregaeth bore yma, ond fi hefyd yn credu bod yna gwirioneddau am y sgil effeithiau fel petai i'w ddilynwyr hefyd. Herwydd y rai ni sydd yn Crist, y rai ni sydd gyda ysbryd Crist ynddyn nhw, y rai mae Duw wedi mabwysiadu, rydych chi hefyd yn mewn ffordd yn benthyg awdurdod ac y fuddod Crist. Hynny yw, i rai sy'n dilyn Crist, rydyn ni hefyd yn cael ein galw i ddilyn yn ei awdurdod ac y fuddod. Felly, fel mae'r lleiad yn adlewyrchu gol ar hael, rydyn ni'n benthyg rhinweddau Crist wrth ei ddilyn e. Felly, yn gyntaf, ni'n dilyn awdurdod Crist, a dy ddim yn golygu bod ni'n gwybod pob dim nawr os chi'n Gristnogion neu chi'n holl bwerus. Ond mae gyda ni awdurdod, mae gyda ni urddas fel credinwyr. Rydyn ni yn blant i Dduw y Grychaf. Rydyn ni'n blant i'r brenin. Mae dyfyniad gan Billy Bray gen i, fi'n meddwl mae member di dyfynu hyn yn barod bregethwr oedd arfer cyflwyno i hunan fel the King's Son. I be the King's Son. Dyna yw'r statws sydd gyda ni. Ond mae yna awdurdod go iawn yn hyn hefyd yn yr ystyr mwy na dim byd arall. Mae gyda ni nawr awdurdod dros bechod fel Gristnogion. Gyda ni'r pŵer i ymladd yn erbyn pob temtasiwn sy'n cael ei taflu tuag ato ni. Ni'n gallu concro popeth. Mae'r un drwg yn ceisio taflu yn ein herbyn ni. Ond hefyd ni'n dilyn Iesu yn ei fuddod. Fel mae Crist yn ei fyddhau, hyd yn oed pan oedd yna'n costio fe, rydyn ni'n cael ein galw i fyddhau. A bydd i fyddhau yn anodd, ac yn amlach na ffeidio bydd e'n costio. Ond oherwydd yr awdurdod sydd gyda ni, mae gyda ni'r nerth nawr i fyddhau, ble doedd ddim gyda ni hynny cyn bod ni'n dilyn Iesu Grist. A felly mae'n fraint i gallu ymostwng ac i fyddhau i frenin brenhinoedd. Felly, fel Gristnogion, mae gyda ni awdurdod ac y fuddod ar yr un pryd fel oedd gan Crist. A fi'n credu felly'r delweddorau o hyn yn dod o'r Beibl, a mae'n dod o lyfr arall gan Ioan yn Natgyddiad, a penodd 4 ar nod 10-11. Mae Ioan yn gweld 24 hyniriad o flaen orsedd Dduw. A mae'r 24 hyniriad yma, maen nhw'n cynrychioli'r credinwyr, maen nhw'n cynrychioli dilynwyr Iesu Grist. A maen nhw gyd yn gwisgo corona. Maen nhw gyd gyda awdurdod, maen nhw gyd gyda urddas brenin. Ond be maen nhw'n neud? Ioan yn dweud, bydd y 4 hyniriad ar hugain yn syrthio o flaen yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, gan addoli'r hwn sy'n byw byth bythoedd a bwrw ei coronau ger bron yr orsedd a dweud, teilwng wyt ti, ein harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu. Herwydd tydi a greuodd bob peth, aeth roed o wychus, y deithant i fod, ac y creuwyd hwy. So, yr awdurdod sydd ganddyn nhw, maen nhw'n gwisgo corona, mae'r credinwyr yn taflu popeth o flaen Duw, maen nhw'n taflu eu corona nhw o flaen yr orsedd, a maen nhw'n cydnabod awdurdod Duw. Ac yn hynny maen nhw'n dilyn y siampl Iesu Grist, oherwydd fel mae Ioan 18 yn dangos, bod Crist gyda'r awdurdod, ac bod e'n gwisgo'r goron, mae'n dewis dios cyn, mae'n taflu'r goron o flaen orsedd Duw, er mwyn i fyddhau i'r tad. A felly dyma sut mae Crist yn gwynebu'r groes. Diolch iddo. Amen.
Felly annawn ni troi un emyn ola ni, a fi'n gobeithio bod chi'n deall pam fi wedi dewis yr emyn yma. Dyrchafer enw Iesu Ci, gan seintiau is-yn-en, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Bydded I ddiw tangnefedd, wrth hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bu gael mawr y defaid trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn I chi wneud ei ewychus ef, a byddod I ddolunio onom yr hyn sydd yn gymaradwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo'r gogoniant bythbythoedd. Amen.